Vista on üks mega äge koht, kus saab kõike teha, mida sa ainult ise tahad. Minu arust on Vista üks enda ideede läbiviimise parim koht. Koht, kus sa saad programmeerida ja teha asju. Ja siis meilis on firmale maha. See on koht, kus sa saad oma näiteks oma suure unistuse või teel. Vist on tarkuskoom, et nagu koha, kus sa seda sööd. Ja see on tasuta ka, siis sa saad nii targaks. Me peame see õhupalli saama Pane. Sinna. Sinna. Sinna.